Físchraoladh Tithe Arain Shinshare. Yusmi na dithe Arain Shinshare. Harna sé de hippiste an céadúir. Í cósir a dtín breithnainte má Bhaitsí a bhí an. An ride sin, chuir tithe Arain Shinshare amach de na héin. Agus bhí cluiche Bocci ar siúla an gcóisir, agus hit Físchraoladh. Ceart sin ar a hasig sé. Ag bhuamáil na... Oh, there we go! Sin é! Oh! Lodóil agí, is féidirling iad a thógáil. Iad an gymnasta códána sin. A dó, a trí! Rinne sé sin gnó! Sin an tradiisiún atá againn gach aon bhliain ag bhuamáil na dithe Arain Shinshare. Agus is mór an spree. Oh!